Je suis Jean-Jacques, colonne vertébrale. Et moi, Lucette. Non, toi, tu vas pas. Alors... comment tu parles à ta femme, toi? Chut. Alors, je vais vous expliquer mon cas. Avant, je ne ronflais pas. Maintenant, grâce à Décap Ronflex, que je vous montre ainsi. Hop. Impeccable le cadrage. Je ronfle. C'est super. Une petite démonstration s'impose. Et oui. Chut. Dis donc, tu es bon comédien, Marie. Hein? Aïe. Dis donc, je me suis défoncé la face. Bon. Le mécanisme. Bonjour. Je suis Lucette, colonne vertébrale. Alors voilà, je vais vous montrer. Ne bouge plus, Jean-Jacques. Je vais vous montrer le mécanisme. Dis donc, tu peux te rapprocher de la caméra, s'il te plaît? Vas-y, rapproche. Rapproche encore un petit peu. Que tu sois bien près de la caméra, s'il te plaît. Voilà, on voit plus rien maintenant, hein. C'est malin. On ne voit plus rien. Alors voilà. Vas-y, avance un petit peu. Là. Mince. Là. Lâche pas, Jean-Jacques. Attendez. Il faut améliorer l'éclairage ici. Voilà. On ne voit toujours pas, mince. Voilà. Alors voici le plan. Je vous explique ça, c'est Jean-Jacques. Alors là, c'est Décap Ronflex. Et alors, les petites boules que vous voyez ici, là, au bout de mon doigt, ici, là, et B, vous savez, et B, c'est les petits trucs qui font que Jean-Jacques ronfle. Jean-Jacques, viens, je vais t'enlever les petits bouts qui ronflent là. Viens, allez, viens, fais pas le timide. Voilà. Alors, les petits, voilà, les petits trucs qui font que Jean-Jacques ronfle. Et ben voilà, grâce à Décap Ronflex, et ben ça s'efface. Attends, reviens. Voilà, c'est bon. Tu peux plus ronfler, voilà. Ah. C'est magnifique ça, non? Tu trouvais pas? Mais si, je peux ronfler. Eh ben oui, justement, il faut que tu ronfles parce que ta vie, elle est trop banale. Bah oui. Attends, au lit, ça fait pas de bruit, quoi. Donc, aidez-moi, il est quelle heure? Dis donc, il est 5h39, c'est l'heure de dormir. Il faut aller au dodo. Allez, bonne on est à la nuit. lumière. Silence, Jean-Jacques. Donc, Jean-Jacques, tu vas m'obliger à me mettre sur le ventre. Je me mets sur le ventre. On voit qu'il a pris le Décap Ronflex.